ما في ده باظ ولا لا لا لول. ولا ده ياه ما لقيتش نايرن. تمام لو سمحت. انا الدورش ما ادريش شو ماني. هو ما لقيتش دنجني. سلاش منو ده؟ اه ليه ما لقيتش دنجني؟ انا فاتوره من ايرن. انا فاتوره من الدرش. اه ياه ما لقيتش نايرن. ما لقيتش مبالي قوالي. طب ارى سبارتا بيلي فتاش قلت ما ترى ايه كنت سبارتا بيلي الصالة تشورنات او مين هجين وش يغطى ما يتوها اه بات كومان بيلا اه ما طاش انت السكلت فنير اه قصة سباوني زيت او مين هجول ايه تلاين بارجة كهر ما بكش عند الشكل ما هو برافو اكيد اللي ضغط اكيد اني بالو ريسبكت ده يا رايت نايرني وات اب سترينج ما تشمو تورتش ده اه يا هاي كريبر او يا بغانا او او سترينج بغانا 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 تاش انت ده طاپا ده تا طاپا تايكا انت ده حبي ma põgenen oot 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 Sven jookse tapan ära tapan ära tapan ära tapan ära tapan ära tapan ära ei Sven ah nii anna nüüd mu tassi talle sulle nii väga hea oh Sven oota ma märgistan selle Lähme mainime siit edasi, oota mida? Mingi ilge lähen. Oota, see ei olegi meie maine. Või? Ei. Võtan märgis siis maha. Au! Näe siis siit meie maine. Aa, jah, jah, nii, märgis ta ära. Seega, me otsime siin kooli. Ei, Sven, hakkame, oota. Või Aironi otsime. Mis kooli? Oh my gosh! F3, ma ütlen, normaalne. Kui te näeksite vaid Daniel ei oma. See nagu täitsa null. Ma ei saa kuidas see võimalik on, aga noh, jah, mis teha. Ma olen palju, mis võinna. Põhjas. Ma lähen alle poole edasi. Kuidas seda maha? Wow, ma leidsin laava. Ma leidsin aerone. Ma leidsin laava. Ma leidsin aerone. Mind peab otsi, ma leidsin laava. Ma leidsin aerone. Oi, oi. Mulle ise võeti. Ma leidsin meil aerone. Jee. Ei koti. Ei koti. Uh-oh. Ilge lääg on. Oi jah, mulle jah. Jumal. Ma leidsin laava. Leidsin minu. Ära lükka meil. Sorry. Mina ei lükkan. Zombi lükkas. Herobrin lükkas. Okei, ma tapan selle herobrin ära, kus tagasi on. Ei! Ma ei ole kuskil. Jah, sina oled kaua otsust kuulel. Täpselt. Meil ole. See on meie koobas. Siin on Y-rek alles 28. Olen kondi ja kaks tortsi ja olen kondist auto. Kuidas sa oled? Ma olen siin maa peal. Ei ole ma maa peal. Okei, maal. Ma oled, jah? Ei. Ma olen siin meie koopa sees. Ma olen siin, ma olen siin maa peal. Ole võrst ja mina olen võtana. Mul on väga väed. Mayday, mayday! Creeper ründab! Oh näe, siin oli see creeper. Jossi. Oota, mida? Vaadu seda. Siin on laava ja siin on see välja peal. Nii, veidi turule. Mis ma teen sulle ka pikeksi või? Parem oleks. Teen kivist. Teen sulle kaks kivist kiskat.
ja siis endale teen kaks Iron kirkat. Okei. Sharing is caring. And but I care. Mayday, keegi ei ole vaid siin. Nii. Üks. Kaks. On nii. Seega. Selle ma raistan ära. Ma lähen hakkan ülevalt juba maa peal puid raidma. Ma ehitan meile kuhugi normaalselt mingi lossi. Lossi. Okei, villa. Maja, mitte villa. Okei, ma ehitan siis karva. Mõni üldse ei kuula nagu sõna. Näe, ma teen sulle... Ikka veel on öö! Juu, siis me olime kaks ööd maal. Ma ei tea, mis on kõige tõhusam. Ära jooks, ma ootud ette. Otsi lammast! Ei! Ma otsin ise siis. Vaadab, mul on kaasa. Sa oled mu võhi kaits ja ma otsin lammast. Ei, asja on selles, et ma kordan kolli. Aa. Näe, see on, lähme siit kõlle. Nii, kiiresti. See on nii ilus tagunud ma. Jah. Wuhuu, zombi ojo! Basseini pidu! Tule jookse kiiresti. Kuhu ma saab jooksa? Ma ei tea, meil on vaja lihtsalt kiiremist korras. Oh, ma saan raua kangi! Väga hea. Oota, ma võtan siit sugar cane. Oh, kaks peetrit. Tšau! Oh my gosh! Kõigil on see. Oh, mida? Jah, jah! Api. Kus need lambad on? Aa, ämblik! Aa! Appi ämblik. No okei, öösel ei ole lambad. Ma läksin vessakõttu. Kuskil koopas, pimedas koopas magavad. Oh, vaata endine. Ära vaatasin, ära vaatasin, ära vaatasin, ära vaatasin. Ah, juba vaatasin. Lähka välja. Oh my gosh, creeper. Creeper. Ta tuleb. Happy creeper. Thanks, mees. Minu kiire kirjutama on päästis peale. Viii! Ma seda, sandstone. Nii. Oda, mis asju? Ma olen siin kuskil slime või? Ai! Ta ette! Mul on 16 liivakivi. Limakivi? Liivakivi, mitte limakivi. Limakivi? Miks see auk on sinna? Aa, ma ei tea. Oh, ma teen meile chesti lumi. Aha. Ja selle crafting table ja sükste siin. Aha. Lehe. Oh. Tsehe. Oh, fuck. Ma ei tea. No, mayday, ta on juba... Oh, seal on nii palju floorest teise liha. Kaks tükki, ma annan ühe juba. Ei, mul on kõht täis praktiliselt. Aa, siis peab vaja sulle. Mis me üritame teha? Üritame teada, kas on päev või mitte. Mis sa teed kella meil? Ma lihtsalt vaatan siit väiksest alust. Musu muu. Kui jääda su musi ja näed. See ka. Näe, ma viskan sulle kaks toorest. Teil on küpsetatud veisliha.